Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujan-hujan kelihatan nggak tuh? Rintik-rintik hujan di belakang aneh tuh. Adem rasanya. Adem. Yuk, balik Bang Ji, balik di sini dengan Bang Munir pastinya. Hari ini aneh mau review nih, mengingat udah fase pertama subscribe 100 subscribe pertama masuk. Alhamdulillah. Makasih buat yang udah subscribe. Yang belum subscribe silahkan di subscribe ya. Colok aja tuh yang merah-merah itu jadi abu-abu, ente pasti dapat update KT tiap hari ya. Sekali lagi makasih yang udah subscribe, mudah-mudahan dapat manfaatnya dari channel Cakep Bale Bang Ji pastinya dengan Bang Munir di sini. Sedikit kita review aja ke belakang dulu nih. Ya, alhamdulillah dari awal nggak punya konsep, sekarang udah mulai dikit-dikit punya konsep. Kita pakai kamus KBBI buatnya nyari KT, nyari artinya sama apa turunan KT-nya, terus mana KT ya kita lah sama-sama ya, kita cari maknanya. Itu awalnya kayak gitu, akhirnya sampai aneh lempar video-video aneh ke kawan-kawan minta masukan. Alhamdulillah ada masukan dan terus ke depan kita perbaikin biar gampang kita dapat makna KT ya. Ya, konsep pertamanya kan Bale Bang Ji ini tujuan utamanya adalah kita nginget KT ya. Mana tahu ada KT-KT yang udah kita lupa maknanya, hari ini kita maknain KT bisa bermanfaat buat kita ya. Aneh yakin sih KT itu bisa merubah dunia lebih baik ya. Dengan kita bisa memaknai KT, artinya kita juga mempertahankan khazanah kata bangsa kita. Yang uniknya di Bale Bang Ji ini kita nyari kata bahasa Indonesia tapi prolognya bahasa Betawi ya. Ya usahalah, namanya kita punya budaya kudu dilestariin ya. Sekarang udah punya konsep, alhamdulillah kita udah punya KBBI buat rujukannya. Terus ke depannya ya aneh sebagai penghuni Bale Bang Ji ini insya Allah aneh perbaikin terus, improve diri sendiri biar bisa enak dilihatnya ya. Nah yang aneh rasain waktu aneh ngulik KT ini banyak banget manfaatnya buat aneh sendiri ya. Mudah-mudahan dirasain juga sama yang ngelihat video-video kita ini. Banyak kata-kata yang kita lupa, kadang-kadang kata kerja tetap aja ada kata yang kita lama nggak kerjain ya. Ada beberapa aneh yang temuin ya, ada tafakur, ada macam-macam lah, banyak lah ya. Ada kata kerja yang aneh lupa ya. Kemarin aneh buka kata abdi, ternyata di situ ada makna guru pengabdian ya. Di situ kita bisa ingat sama guru kita yang seharusnya kita punya kewajiban ngedoain dia ya. Guru kan udah jelas ya, orang tua juga, orang tua apa? Orang tua jiwa kita lah ya, jasmani, rohani, orang tua rohani gitu. Jadi sekarang yang banyak lah yang saya rasain manfaatnya, yang aneh rasain manfaatnya di waktu aneh jalan, bikin video ini. Ingat kata, ingat mana, jadi lebih hati-hati berkata-kata, melakukan sesuatu juga. Ketika kita ingat kata ini artinya apa yang kudu kita dapat dari apa yang kita lakuin ya. Mudah-mudahan kita tambah sempurna, tambah sempurna kita manain kata, tambah sempurna juga hidup kita buat kebaikan ya. Kedepannya Bale Bang Ji ini tetap pada visi yang pertama ya. Visinya adalah kita ingat kata, kita tetap nama budaya, kita dapat makna kata ya. Kedepannya penyempurnaan ya, mungkin ke depan aneh mau buka seperti apa ya, informasi lah, informasi misalnya ada karir ini dia caranya gimana ya, karir ini caranya gimana, ada rumusan-rumusan. Kan sekarang banyak anak-anak yang putus sekolah terus apalagi udah lulus kuliah dia bingung mau apa ya. Kita buka profesi ini, profesi ini, profesi ini, sama UMKM lah. Kita mungkin banyak ketemu UMKM yang mudah-mudahan dengan video kita siarkan ini ada jadi apa? Jadi ada bahan referensi buat yang mau usaha. Yang penting kita tetap berkarya, harus berpikir positif buat maju ke depan, buat kehidupan kita lebih baik. Dari Balai Bang Ji, Bang Munir, sekali lagi terima kasih yang udah subscribe, yang belum di subscribe. Mudah-mudahan ke depan channel kita tambah cakep aja. Kita tunggu KT selanjutnya di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 100 subscribe pertama tercapai, tercapai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ayo. Merubah dunia lebih baik dengan KT pasti bisa. Yeay. Lestariin budaya dengan KT. Di mana? Bale Bangji pastinya. Nyok, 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 nyok. Kita impleng KT selanjutnya di video berikutnya.